ADB divulga relatóriu ne'ebé hatudu Timor-Leste nia kresimentu ekonomia pozitivu iha tinan 2025 to'o tinan 2026. Banku Dezenvolvimentu Aziátiku liuhusi relatóriu prinsipál ASEAN Development Outlook hatudu sinál pozitivu iha kresimentu ekonómiku Timor-Leste. Relatóriu ne'e hatudu Timor-Leste nia ekonomia sei krese iha tinan 2025 to'o tinan 2026 ho taxa média anuál 3,9%. Taxa kresimentu sira-ne'e aas liu média istóriku, liuliu hetan apoiu prinsipál husi aumentu investimentu kapitál, konsumu privadu no fornesimentu servisu sira. Tuir diretora Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Timor-Leste nia kresimentu ekonómiku iha espetativa katak sei aselera impulsionadu husi demanda doméstika no mellora ezekusaun orsamentál, nune'e sei sai meius ida ne'ebé prometidu ba oin. At 4% in 2020. Ha'u kontente tebes atu relata katak perspetiva jerál ekonomia pozitivu, ho ekonomia ne'ebé projeta atu aumenta iha 4% iha 2025, no iha 3,8% iha 2026. Entaun, kresimentu ida-ne'e hetan liuliu husi ezisténsia konsumidór ne'ebé maka'as no polítika fiskál ida ne'ebé espansionista liuhusi aumenta orsamentu. Despeza sira orsamentu nian, tinan kotuk ezekusaun orsamentál atinje 83% husi planu orsamentál ne'ebé aas tebes kompara ho tinan sira uluk. Were finalized before the US. Aleinde ne'e, tuir ekonomista Banku Dezenvolvimentu Aziátiku nian, inflasaun sei kontinua ki'ik iha tinan 2025 no 2026, no ida-ne'e sai benefísiu ba ekonomia país nian. Environment that we expected, and this will benefit private consumption. Ambiente inflasaun ki'ik ne'ebé signifika katak prátika ida-ne'e benefisia boot ba konsumu sira seluk no mós investimentu totál ba kresimentu ne'ebé mak sai hanesan motór ekonómiku prinsipál sira. No ami hein katak konsumu uma-kain nian sei hetan apoiu hosi kresimentu ida, hanesan ho banku no hosi governu sira transferénsia ba uma-kain no mós rekuperasaun remesa hosi setór turizmu. And recovery in tourism arrivals. Risku sira ba perspetiva kresimentu Timor-Leste mak hanesan dezastre naturais, kondisaun meteorolójika sira ne'ebé estremu, flutuasaun sira iha termu komérsiu nian, tanba kestaun jeopolítika globál sira, no tensaun komérsiu sira ne'ebé aumenta, ezekusaun investimentu kapitál públiku nian ne'ebé ki'ik, no prestasaun servisu públiku ne'ebé fraku tebes. Mateus Romário, Romaldo Neves, GMN.